Lamsophi ou tre waiha aini channel wo, hing khe tini khe aini pal bung Kolkata wo bini exam ni bai thanngmo bung pai ye phai ha. Hing khe paile paisuh ya kho bini practical rao tong ou, arphuh ang bouh sami khna khe bung emergency flight book khe no bung phai ni ha, exam pai khe bung phai ma hing no. Video rao le lamo rao le baluh ha, arphuh ang edit rao khe slái ya, taoh khe tre bo slái ya ong khe ba, hing khe bo pho aphih suphuh rao wo, kma rao wo, sasu slái phuh rao wo no ma khe mno ha, hing khe bini phanai di, bini bo ye aphih bo ye kma kma tui phai, kutai rao kma rao, aphih broi achai mi, hing khe le bung manoi rao pai tui gri ha ska, bseh no phnuh ya khou. Hing khe bung achar no pai tui ha. Ang no pho sungmo se ska kma pai nai hing ye, aro tong phuh khe, abo se. Boi buiso maimo le aphih mo achouh se mai phai ha. Aini le mai pho mai bi ya, kaha pho kroi le. Brang ma sung ni se pai la se re phai ha. Hing khe kutai rao kma rao pai tui bi ha, bini bsing panda nai di jang khe jama rao, abo khe bini pal hoihmo pho pai ye. Delivery khe ba le 11 September no ong ha. Bung khe ba le bini exam start mo se 10 tarik se hing khe ba. Hing khe 13 no se brao ni exam pai ou, hing khe 14 no se bung flight ticket book khe mo khe ba. Hing khe 14 no se souhphai si ou bung le. Hing khe nang souh tong pho le kusu kroi bung le. Ang khe bodei khe wano hing krimo no, abo dei no thik khe khroh khe tham. Hing khe brang kutai tikhlai bai nai pai tong khou. Bung tuimo, hing khe ang khe roko no ma tong rao bahcha mai ya khe ba, sa rao hamya khou khe ba. Jang khe chini Bhumika, abo khe aini ro ni ata ni bsayouh se. Bung pho aphih nai phai mi. Brang khe ni. Taoh khe mpha aphih bai malai ha, malai ye. Nai di brang kma lai tong. Khe tupi bung tuimo bung no hou di nai ha, abo se to. Koi se nuh ya ang tong si ou. To tong na khe bung khe steh phi ba. Khe bo no mpha bai khe no bai yapha kha chouh jasle hing ye. Steh phi kho ya na khe achai dreh phi ba. Hing khe arphuh brang khe ba le achai ye broi kroi khe ba. Hing khe mchoi song pho betha khe no hama. Aphih broi achai mi. Jang khe bini mchoi tai pori ta tuimo rao nuh tong no ha. Hing khe abo no satung bo tong ya hing khe ba, nai di bini khespom rao. Akhe se phrai pai ma tong. Aya khe khespom se kroi nai ha hing ye. Hing khe tini bo lasuh no ha, malai phi sna buskang ni video wo.